Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat. Sadaqallahul azim. Pertama-tama puji beserta syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada geutanyoe taufik dan hidayah-Nya, sehingga geutanyoe bisa menghabiskan masa muda di dalam dayah yang tercinta nyoe. Seulaweuet beriring saleuem mari pula senantiasa geutanyoe sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan keluarga dan sahabatnya sekalian. Kata penghormatan yang setinggi-tingginya, pertama sekali kepada ayah anda rohani geutanyoe bersama. Semoga Allah memberikan panjang umur dan kesehatan kepada beliau, sehingga geutanyoe mantong dapat mengambil ilmu dan keberkahan daripadanya. Selanjutnya, kata-kata takzim dan kemuliaan pula kepada gurée geutanyoe bersama, Abi Rais Am, dan juga kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang na di dalam dayah nyoe, juga kepada seluruh dewan-dewan guru yang menjalankan roda pendidikan dan segala kebutuhan dayah yang tercinta nyoe. Teristimewa kepada mamandum para thalabah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam nyoe sebenarnya meunyoe nasihat, lôn sendiri sebenarnya hana nasihat, peureulée dari nasihat daripada ureuëng laén. Tapi malam nyoe geutanyoe mulai daripada mari geutanyoe mengucapkan alhamdulillah dan syukur kepada Allah. Ateueh pilihan Allah geutanyoe telah berada di dalam dayah. Begitu tamat sikula SD, kadang sebahagian SMP atau sederajat, atau kadang na pula sebahagian yang tamat SMA. Dengan pilihan Allah, geutanyoe geupeuleueh dalam dayah. Nyan adalah nikmat yang sangat-sangat rayeuk. Nikmat nyang hana tatu'oh peugah padum beurharga. Di teungoh-teungoh ureuëng laén sibok deungon Facebook i luwa. Di teungoh-teungoh ureuëng laén sibok deungon mita raseuki untuk meufoya-foya bak watée muda. Geutanyoe deungon useuha ureuëng syiek teuh, deungon peutunyok daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, roh dalam dayah. Nikmat nyang cukup rayeuk. Walaupun keudeh óh watée troh u dayah disangka lé seubahagian ureuëng nyan tok tiak pabéh umu. Geutanyoe i dayah hana buet laén. Teubiet dari ija krông lhôb lam ija rhah. Teubiet dari ija rhah lhôb lam ija andôk. Muwét-wét bak tanoh Seamak. Bak tanoh-tanoh sot hana tadum ploh goe, hana tadum reutôh goe, hana tadum ribèe goe ka tabloh bak sot inan. Nyang keunyan buet teuh badin thon. Hana trép, 15 saboh. Nyan tanyong lé gob padum thon di dayah, han sép jaroe, payah lôn tamah aki lom. Na peureulèe? Ya, na peureulèe ngon tajok. Jadi, alhamdulillah. Walaupun mungkin lé geutanyoe sendiri óh watèe geujak jok beuet teuh keunoe u dayah, dalam kondisi até teuh hana mangat, teupaksa teuh ta-eu ngon ijak ho laén, geutanyoe keunoe geujak jok. Meukurong bak sot. Tapi sebenarnya nyan adalah saboh nikmat nyang paleng rayeuk nyang patôt geutanyoe berbangga diri menjadi seorang santri, menjadi seorang talabah, jeuet keu ureueng meudagang, ureueng jameun kheun. Nah, meudagang kon jak meukat. Meudagang jak meuranto. Nyang meudagang, meudagang kheun. Alhamdulillah. Karena meunyoe taingat keu nikmat Allah nyang paleng sempurna keu sidroe ureueng cit óh watèe mantong muda. Ureueng droeneuh nyang mantong muda, ilôn teumasok ka jeuet ureueng tuha, ka jeuet peugah. Nyang laén gohlom jeuet peugah. Karena ureueng meunyoe ka troh umu 40 thon ka tuha. Ya, dalam bahasa Arab mantong geukheun ureueng 40 thon u ateueh syekh. Kon syekh karena le ileumèe, kusin? Syekh karena ka tuha. Syekh boh krop lah keu awak nyoe. Ka tuha. Jadi watèe nyang paleng cukup göt geubri lé Allah cit watèe muda. Nyang umu-umu mantong muda, gohlom 30 bahkan, nyan na pernah geurasa meukrot-krot lam teuôt? Hana. Na bagah kuet? Hana. Dumpeue mantong paih. Oli mantong sép. Ha, dumpeue. Paih dumpeue. Ha. Dumpeue mantong paih. Jadi, maka tanyoe peureulèe tatanyong. Keu jeuet Allah Taala keu ureueng muda dumpeue mantong paih, pikeran mantong göt, hana meucabeueng, dumpeue mantong, hana nyang kureueng mantong geubri lé Allah ureueng muda. Sebenarnya keu jeuet geubri meunan keu ureueng muda, karena watèe muda watèe meununtut ilmu. Maka berbahagialah geutanyoe nyang tapakék watèe muda untuk mita ileumèe. Dan rugoelah ureueng-ureueng nyang geupeuabéh bak watèe muda deungon nyang seulaén daripada meununtut ilmu. Nyoe tapike seucara nafsu nyang paleng mangat tamat sikula, cok HP saboh ubé jiék, jak bak wifi. Ha, ubé na game tameu'en lé geutanyoe mandum. Bahagia sesaat. Bahagia teuh, sang paih meunan keu jeuet. Tanyoe hana iatô lé gob, tatô droe-droe teuh. Mangat. Nah, nyang ladôm jak mita raseuki ju péng le-le. Tanyoe meudagang pane péng. Paleng ureueng phon tapajoh tiep uroe. Ék di gob itoh kuneng, tanyoe ijo teubiet. Ijo. Mam bèk peugah-peugah bak gob masalah ék ijo. Toh laju. Ha. Ka ijo-ijo keudeh. Hai, leubeh göt tatoh ék ijo bak watèe muda daripada payah tatoh watèe tuha. Ya, insya Allah meunyoe geutanyoe tatem beuet bak watèe muda, ijo ék watèe muda. Tapi watèe tuha singoh kuneng. Hai, maksud kuneng, makanan ka mangat. Ya. Ya kan? Nyoe pane. Keunong ubat teungeut. Peue teuma bu ôn rumpun, ubat teungeut. Keu ngon ureueng phon kok masen, nyan ubat kleuh. Meunyoe le tapajoh nyan teungeut ngon kleuh. Tapi hana masalah. Hana masalah. Keumbali lom lôn peugah bahwa geutanyoe rhot lam dayah, alhamdulillah. Hana teumpat nyang terbaik bagi geutanyoe muda keucuali dalam peundidikan agama. Imam Syafi'i peue geupeugah? Imam Syafi'i geupeugah, "Wa man fat," gimana, Pak, deh? "Wa man fatat ta'alluma waqta syababih, fakabbir arba'an liwafatih." Barangkasoe nyang gagal meununtut iéleumé bak watée muda, kheun Imam Syafi'i, "Fakabbir arba'an liwafatih." Teukeubi peuet goe tanda ka maté, seumayang jeunazah. Jadi, meunyoe na ngon nyang sigoe tamat sikula hana jak beuet, woe singoh jak seumayang, jak teukeubi peuet goe ikeue. Artinya, menurut Imam Syafi'i, ureuëng nyang óh watée muda tidak sempat menuntut ilmu agama, maka walaupun tuboh mantong meujak-jak, ureuëng mantong gok-gok ho barangkaho teumpat na gobnyan, tetapi sesungguhnya ureuëng nyan tidaklah berharga, sama lagée ureuëng ka maté. Hana lé yum, karena harga seseorang itu ada pada ilmu dan ketakwaan. Hana iéleumé, hana takwa, sama dengan hana. Igob hana ituri lé óh watée ka maté. Itanyoe cukup brat udeb teumantong, tapi hana soe meuteubru, hana meusoe teupeue pih geutanyoe udeb. Hana iteupeue udeb, sehingga watée troh masa maté, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," payah itanyong soe. Ka maté, digalai tusoe. Man pakon meunan? Ureuëng nyan gagal meununtut ilmu bak watée muda. Cukup rugoe ureuëng bak watée muda hana tuntut iéleumé. Watée muda kon untuk puas-puasin, tapi tuntut iéleumé beuhabéh-habéh, beuseb-seb, seuyakin-yakinnya, supaya ngon na manfaat óh watée tuha. Meunyoe hana seumpat tatuntut iéleumé bak watée muda, geutanyoe ngon ureuëng maté sama. Nyan Imam Syafi'i peugah. Seumayang jeunazah kon peuet goe teukeubi. Ya. Pi bék rukuk. Ya, rukuk hana si. Ya. Peuet goe teukeubi. Jadi nyan kheueh geuneuk peugah lé Imam Syafi'i, bila gagal tanyoe dalam menuntut ilmu bak watée muda, maka berarti secara hakiki geutanyoe telah meninggal dunia. Meninggai. Di meunyoe peureulée jeuet keu ureuëng meuninggai, jak woe. Ya, bék gisa lé. Biasa ureuëng keu jeuet beu geujak beuet, atawa nyang ka troh bak beuet sampoe geuwoe han geujak beuet lé pakon? Peue teuma masalah? Masalah payah tajak beuet le that peue mapai. Nyan masalah utama. Hai, Allah Taala geubi pikeran geutanyoe untuk pakai, kon untuk keubah. Utak nyang geujok kon barang antik keubah lam mari bék mat-mat. Utak nyan geuyue pakai seuanco-anco jih. Beuhabéh pakai, beuhabéh drat. Nah, beuhabéh drat. Watée han lôt lé piôh. Beumeunan. Ladôm ureuëng sayang keu utak. Ha. Nyoe sayang keu bék brat that hai aneuëk miet lagée nyan. Keujeuet sayang teukeudeh hék reuloh utak-utak itu. Ha. Ulôn geudeungoe dayah na beuet nahu, pungo nahu. Na beuet saraf. Nyan pih han sép dokto tajak tu. Ha, meunan. Padahai makna pungo nahu, ureuëng beuet nahu jih kan tanyong keudroe, jaweueb keudroe, lagée ureuëng pungo. Bah pungo keudeh lé. Keupeue teuma seuhat watée muda, pungo watée tuha? Ha. Ha. Bah pungo, pungo keudeh, ya kan? Nah, jadi persoalan ureuëng jak beuet adalah hék. Imam Syafi'i dalam syair geulanjutkan lom bunoe bahwa geupeugah, "Man lam yadzuq murrat ta'allum, tajarra'a dzullal jahli tula hayatih." Ureuëng yang tidak pernah merasakan pahitnya menuntut ilmu. Nah, sambung ada uteuk dua lom. "Man lam yadzuq murrat ta'allumi sa'atan." Ureuëng yang tidak pernah merasakan pahit menuntut ilmu walau sesaat. Meusiat han item rasa phét. Han item rasa phét. Nyan geupeugah lé Imam Syafi'i, "Tajarra'a dzullal jahli tula hayatih." Ureuëng nyang han ék theun phét bak mita iéleumé, ka kheueh terpaksa harus merasakan hinanya kebodohan sepanjang hidupnya. Jak dak woe keujeuet. Hai dak pike, 13 boh nok. Ha. Sang-sang cit nok lagée tarek ngon keubeue hék that, padahai pane. Meunyoe dum 13 boh nok nyan tapeugah brat, nyan gét hana ulée tanyoe. Peue beuôk masalah nyan. Jadi, meunyoe peureulée mendapatkan kehinaan, kehinaan kebodohan sepanjang udeb, bék beuet. Tapi meunyoe peureulée meurumpok keumuliaan lam udeb singoh, inoe poh-poh droe deungon phét bak mita iéleumé. Phét bak tamita iéleumé, peurtama, hék bak tamafai, brat. Ya, alian brat bak makanan, meunyoe i rumoh mangat. Ya, ban tabeudôh éh hana darah muka ilée, langsong jijak lop sangé. Ah, beres pajoh. Ha, muka eunteuk rhah. Abah-abah hana rhah, pajoh ju. Mangat. Tapi taduek i dayah, ha, duek i dayah jinoe tapi cukôp brat phui dibanding ngon ureuëng awai. Ureuëng awai nyang peugah nyan leubeh phui lom daripada ureuëng awai lom. Maken awai maken payah. Meunyoe jinoe hana magun lé, ya? Hana magun lé, peue magun nyan? Na péh, na sapeue péh inoe, na? Hana. Ya, hana lé. Jameun keumoe sapeue péh. Nyan bak binéh batée mupéh ka itimoh aneuk capli. Na nyang karat muboh. Hana pinah-pinah. Ban ipéh inan ju peuduek. Ya, bak binéh ka itam ngon capli barosa. Ka itimoh aneuk capli. Troh ureuëng laén pun na pinah nyan hana. Cok ié saboh plé, péh lom. Na nyang sampai karab panen capli na bak binéh teuntèe sampai. Nyan hana watèe masa ureuëng droeneuh lé, bak masa lôn na. Ya, nyan kan blah deh lueng dapu kan. Nah, rab bilék dak noe sagai blah deh dapu mandum. Nah, watèe mupéh na dua boh. Nah, ban dua itimoh aneuk capli bak binéh. Ka. Jadi hana hék sebenarnya. Kuah jinoe mangat tabloe. Péng pih ka lumayan ureuëng jinoe, tabandeng ngon ureuëng awai brat. Nah, kamoe meunyoe pajoh eungkôt udeb jameun sigoe minggu sigoe uroe Jumat. Kana gohlom na meuseujid nyoe. Jak meuseujid keudeh u Keurukoh, nyan sira woe Keurukoh bloe eungkôt udeb. Nah, kira-kira ureuëng megang lah. Untuk nam uroe teuk bloe eungkôt masen, ubat kle. Nyang keu siuroe eungkôt udeb, nam uroe eungkôt masen. Ya, dah hana rayeuk nyang eungkôt masen, eungkôt masen bibinoe koh dua, sigoe pajoh bu sikat. Sép, phon-phon han sép, dudoe sép. Maka jih sigoe-goe watèe tawoe dari gampông, troh dari gampông kon na teungoh na geujok péng lé ureuëng syik teuh, bloe bu gureng simpang peuet Keurukoh. Eungkôt rayeuk-rayeuk iboh, pajoh ngon bu gureng han habéh eungkôt. Han tatu'oh peuhabéh. Kiban cara tapeuhabéh nyoe. Ya. Ya. Maka jih dudoe leumah pikeran. Kiban leumah pikeran, bloe bu saboh nyang na eungkôt, alèh peugah lom, boh bu kosong saboh. Keujeuet ngon peuhabéh eungkôt. Nyang keuh sigoe-goe tem teumé pajoh dua boh bungkôh. Nah. Nyan timoh akai dudoe bak leubeh eungkôt. Nah. Maka lôn peugah sebenarnya hana padum na hék meunyoe rab sagoe makanan. Cuman tanyoe hék bak beuet adalah pertama, Tanyoe harus jeumot tapakék keumampuan tanyoe beupeunoh untuk tabeuet beujeuet teuh. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, tanyoe harus tapersiapkan diri untuk patuh terhadap aturan teumpat tabeuet. Nyan cukup penting. Cukup penting. Nyang keulhèe, geutanyoe harus siap kadang untuk menghadapi deungon gurèe nyang kadang kala memang na sidroe-droe nyang agak kuéh bacut. Kadang. Maksud kuéh, han cocok ngon heuet geutanyoe. Geutanyoe ka meunan kuéh bak geutanyoe. Nah. Tapi nyan harus tapatuhi. Karena tanyoe beuet kon cuma untuk mendapatkan ilmu. Beuet pertama mendapatkan ilmu, yang kedua mendapatkan berkah. Ileumèe mungkin tadapatkan deungon jeumot tabeuet, jeumot tamubaca. Ya, jeumot tamulang, jeumot tadiskusi ngon-ngon. Peue bab tabeuet. Ya, peulom nyang jinoe mangat. Glah sa na padum-padum boh, glah dua lagèe nyan, glah lhèe, sampoe trok bak glah nam hana meutatudin boh pih. Ya kan, cukôp le, cukôp le. Watèe tatreun beuet bab pulan jeuet tadiskusi. Tanyoe memang meunyoe taneuk beuet piléh ngon nyang carông. Tanda ureueng carông geupiléh ngon nyang carông. Nah, karena piléh ngon nyang carông jeuet keu motivasi bagi geutanyoe untuk jeuet keu ureueng carông. Ureueng carông bèk tamusuhi walau embong-embong bacut. Ha, watèe ubit-ubit si embong nyan cit ka bak droe. Ha, embong bacut biasa. Meungon laju, ya kan? Biasa ureueng embong le that peue peugah. Itanyoe pih beudôh embong tanyoe bacut. Meunyoe ikah jeuet keu dum nan, ha, preh buet lôn teumalam. Ha. Ya, meunan. Sabab meunyoe tanyoe embong han jeuet talo tip. Ha, kureueng han jeuet ngon gob. Santeut payah taduek, han teungeut teuh. Ya, payah leupah tanyoe keu. Jadi, cara tanyoe duek dayah meungon ngon ureueng carông-carông. Nyang carông-carông beujeuet keu ngon. Nyang keudua, ureueng nyang galak peugah-peugah masalah ileumèe. Ha, kan, maka Imam Syafi'i geupeugah, "Alaikum bil mudzakarah." Ha, meunyoe peureulèe carông, beuseuring mudzakarah. Ha, pakon? Ijih meunyoe sidroe teuh tanyoe sik beutôi dumpeue. Begitu meurumpok ngon ureueng laén nyang igob na pikeran, na bacaan nyang meudalam, bak watèe nyan tateupeue lah lé geutanyoe pat teuh keuleumahan teuh. Ha, lom. Lom. Ya, maka tameungon ngon gob, lagèe gob imeungon ngon geutanyoe. Itanyoe meungon ngon gob reuncana cok ileumèe, igob imeungon ngon geutanyoe reuncana cok ileumèe. Ya, jadi sama-sama memperoleh ilmu. Jadi karena bunoe lôn peugah, tanyoe beuet peureulèe kon ileumèe mantong, tapi juga keberkahan ilmu. Kiban cara deungon ileumèe nyang kana walaupun hana padum na le kadang, tapi dapat bermanfaat keu droe tanyoe lé phon. Nyan ngon peue tapeuroleh? Nyan tapeuroleh ata nyan deungon mengkhadam orang yang memberi ilmu di antaranya. Kiban cara takhadam ureueng bi ileumèe? Nyan takhadam ureueng bi ileumèe. Talayani ureueng bi ileumèe deungon seupenuh hati, karena Allah memilih gobnyan jeuet keu peurantara keu geutanyoe untuk mendapatkan ilmu. Uroe nyoe tanyoe nyan gurèe dari babah ureueng nyan tapeuroleh ilmu, pilihan Allah keu geutanyoe. Maka peumangat até gurèe, teumpat geutanyoe cok ileumèe menjadi sebuah keumeustian. Ya. Masalah watèe tatimang ngon pikeran tanyoe, beutôi tanyoe salah gobnyan. Nyan adak barangkaban tapeugöt, teutap beutôi tanyoe, teutap salah gobnyan. Guru tetap harus dihormati. Meunyoe tanyoe ingin berguru kepada, ingin gurèe tanyoe bèk na keuleumahan, maka geutanyoe pun bèk jeuet keu manusia. Keu jeuet, meunyoe tanyoe manusia, tanyoe peunoh keukurangan, gurèe tanyoe juga na keukurangan. Nyan sesuatu yang wajar dan lumrah. Na orang yang hana keukurangan? Hana. Tapi keu jeuet meunyoe tangieng para ulama awai keu gurèe geupujoe deungon sangat luar biasa. Apakah gurunya tidak ada kekurangan? Murid Imam Syafi'i menyanjung setinggi langit Imam Syafi'i. Murid para ulama menyanjung gurunya setinggi langit. Apakah beliau tidak pernah melihat kekurangan gurunya? Tidak ada manusia yang tidak ada kekurangan. Tapi tanyoe taberburu kon untuk tacok kekurangan gobnyan, tetapi tanyoe ingin memperoleh kelebihan yang ada pada beliau yang sudah diberikan Allah kepadanya. Jadi tanyoe bék tapeusibok ngon kekurangan, karena tanyoe yakin manusia biasa na kekurangan kecuali rasul. Maka mengungkit kekurangan guru, mempermalukannya, nyan adalah perbuatan yang dapat menghilangkan keberkahan ilmu. Sehingga Imam An-Nawawi geusebut dalam mukaddimah kitab Syarah Muhadzab, di antara doa yang sangat sering dipanjatkan oleh Imam Nawawi adalah, "Ya Allah, tutuplah aib guruku pada mataku, supaya tidak hilang rasa hormatku kepadanya." Meunyoe sampai gadôh rasa hormat, maka hilanglah keberkahan ilmu yang ada padaku. Imam Nawawi. Ya. Tidak mencari-cari kelemahan. Tidak mencari-cari kelemahan. Manusia hana peureulée tamita, cit na. Além that, teutap na. Saleh that, teutap na. Hana payah mita, atra cit na. Tapi persoalan, tanyoe berguru pada seorang guru adalah ingin mengambil ilmunya dan mengambil hatinya, karena keridhaan guru akan membawa keberkahan kepada ilmu nyang ka itamong dalam dada geutanyoe. Maka Saidina Ali geupeugah, "Ana abdu man allamani harfan." Lôn jeuet keu lamiet ureuëng nyang telah mengajariku satu huruf. Saboh huruf mantong geupeurunoe, lôn jeuet keu lamiet gobnyan. Saidina Ali. Artinya, begitu khidmat dan khadam Saidina Ali kepada orang yang telah memberikan ilmu kepadanya. Imam Syafi'i, Imam nyang kitab dia. Ketua lu. Ha. Disebutkan, bak saboh uroe troh sidroe ureuëng tuha. Imam Syafi'i nyang teungoh geuduek, langsong geubeudôh geujak geucom jaroe. Oleh murid-murid Imam Syafi'i hireuen. Sehingga watée hana lé ureuëng tuha nyan, geutanyong lé murid Imam Syafi'i bak Imam Syafi'i, "Hai Imam, lôn kalon droen sangat menghormati ureuëng nyan. Padahai gobnyan bukan ahli ilmu, bukan orang saleh. Tapi pakon meunan? Padahai dum ureuëng-ureuëng saleh laén." Peue geujaweueb lé Imam Syafi'i, "Dia adalah guruku. Ureuëng tuha nyan gurée lôn. Bak saboh masa, ilôn hana lôn tupat tanda asée kiban tanda ka balek. Sehingga geupeugah lé ureuëng tuha nyan, tanda asée ka balek, itoh iék jungkat aki. Nyan barô muphom ilôn," kheun Imam Syafi'i bak watée nyan. Nyang keu gara-gara nyan Imam Syafi'i menghormati ureuëng nyang bi iéleumé keu nyan. Padahai peue iéleumé mita pike? Iéleumé asée toh iék. Ha, nyan nyang jeuet keu iéleumé. Tapi, walaupun iéleumé nyan nyang geudapatkan bak ureuëng tuha nyan, tetap Imam Syafi'i menghormati sebagai seorang guru. Nyang keujeuet kiban beureukat Imam Syafi'i. Nyan tanyoe kadang bak tatimang-timang sang nyoe ka mulai sadum ngon gurée. Ya, nyan madrasah hana lagée biasa, ka jeuet cas. Udah kira-kira. Ha. Sebenarnya bagi seorang guru tidak masalah. Seharusnya. Ha, walaupun kadang na nyang meu'en gurée, kadang, tapi dia berbaik sangka. Meunyoe pun meu'en, gobnyan meu'en até hana mangat, kon hana mangat até karena hana icom jaroe. Hana mangat até keujeuet lheueh peubuet lagée nyan hi. Ya. Jadi, tanyoe kadang lah sigoe teuk berburuk sangka lom keu gurée. Eh, hawa that droen beu icom jaroe. Ya, kon. Jadi, merasa gagal. Muridnya tidak punya sopan santun. Jadi, untuk memperoleh keberkahan ilmu, maka peumangat até gurée. Oi, tanyoe cong balée kadang kala gob nyang masalah sigoe tanyoe keunong thon. Ha, terimalah dengan lapang dada. Enteuk watée lé gurée geuteupeue bahwa gobnyan salah geudhôt, ternyata reaksi dari geutanyoe cukup tahormati, timbullah kasih sayang. Geutanyoe untuk troh, untuk meurumpok kasih sayang perlu pengorbanan. Geutanyoe ureuëng hanjeuet ceukang duek dayah. Na ureuëng cukup ceukang. Ceukang meunan. Ha, ha. Ya kan? Lurus-lurus that, maksud meunoe. Nyan ka hana salah lôn meunoe. Nyan hana salah lôn, bék gara-gara mentang-mentang droen gurée. Jadi ureuëng, artinya sang-sang nyang beutôi-beutôi lurus, ceukang, nyang kheun ceukang ureuëng udeb nyoe. Padahai tanyoe bila sigoe-goe salah, gob peubuet salah, geutanyoe keunong dot. Ya kan? Gob peugah haba, geutanyoe keunong seupôt. Terimalah untuk peumangat até gurée. Nyan pengorbanan bagi geutanyoe. Satu saat gurée akan geuteupeue kiban harga gobnyan dalam até tanyoe. Óh watée nyan geuteupeue lé gurée, maka bak watée nyan kasih sayang gurée teuhah keu ureuëng tersebut. Maka hanjeuet ceukang-ceukang meunan udeb. Meunyoe hana pembuktian, hana geuteupeue, toh tateupeue lé geutanyoe ureuëng nyang ka jeuet keu gurée. Tateupeue murid benar-benar menghormati seorang guru adalah ketika ada masalah. Nyan hana meucéh bak gurée, adak ngon-ngon lagée nyan cit. Kiban tateupeue sidroe ureuëng gét ngon ureuëng hana gét. Meunyoe óh watée hana masalah, mandum ureuëng hi gét. Ya, tapi óh watée ka na masalah, maka nampaklah toh nyang sebenarnya bijaksana. Inan baru taeu. Nyoe teungoh mangat-mangat hana teupèh até kan, tapi ék takhém, lam teungeut takhém teuh. Hana masalah sapeue, kheun lom, cukôp gét jih ureuëng. Gohlom teuntée. Taeu kiban teuk meungamok, peue leubeh brat jih ngon ureuëng masruek watée beungéh. Nah, jadi tanda ureuëng gét ngon hana gét hana tatanda óh watée teungoh hana masalah, tapi óh watée na masalah. Nah, sigoe-goe tanyoe ureuëng beuet ngon gurée bermasalah. Maka uroh até droe, teubiet tauroh gurée keusalahan gobnyan. Keusalahan gobnyan geuroh droe geuh. Tanyoe peutimang até droe nyan gurée lôn. Tugas tanyoe pulan. Ka abéh. Nah, nyan meunan cara. Karena pakon? Tanyoe taudeb hidayah kon cuma untuk memperoleh ilmu. Ilmu tidak berkah, maka nyan sama sekali sia-sia. Nah, keberkahan itu penting dan keberkahan diperoleh dengan adab. Maka na pepatah, "Al-adabu fauqal ilmi." Adab nyan di ateueh ileumé. Imam Syafi'i bak saboh uroe, ketika beliau mendapatkan ilmu yang baru, beliau bahagia, senang sehingga geuwoe u rumoh. Ketika saking senang that geukhok pintoe leupah teuga. Imam Syafi'i ka hana ayah geuh nyan. Maka na meuninggai rhung beuet geuh nyan, mak geuh sagai. Mak geuh nyan lahé di Palestina, kemudian hijrah u Hijaz keunoe u Mekah. Ha, geupeurayeuk lé mak bersama saudara-saudara mak geuh. Ya, teuga that geukhok pintoe. Begitu geubuka pintoe lé mak, han geubi tamong rumoh, geuyue jak beuet lom. Imam Syafi'i padahai geuneuk peugah sesuatu nyang cukup seunang bak mak geuh bunoe. Tapi karena seunang that, gadôh adab geuh nyan teuga that geukhok pintoe. Ya. Pakon? Mak Imam Syafi'i mengajarkan kepada Imam Syafi'i adab ilée phon. Nah, baru mendapatkan ilmu yang berkah. Maka geutanyoe beuet lagée nyan cit, beumeuadab. Ha, beuna sopan santun. Ha, beuna sebagai tanda ureuëng nyang na beuet. Nyan untuk memperoleh keberkahan ilmu. Kemudian, nyoe beu uteuk entong. Tanyoe duek hidayah. Ya, tanyoe duek hidayah. Tajak keunoe kon cuma tajak beuet sebenarnya. Kon sekedar tajak mita ileumé yang menyangkut dengan baca kitab kuning. Tanyoe hidayah selain tameurunoe beuet juga belajar bermasyarakat. Dayah nyoe meusapat ureuëng nyang ramé dengan karakter yang berbeda. Apabila tanyoe dalam taduek hidayah tahadapi ureuëng dengan karakter yang berbeda nyan, mampu memposisikan diri dengan posisi yang benar, menghadapi seseorang sesuai dengan karakternya, bék ceukang, bék egois, Bék dumpeue-dumpeue lôn, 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 lôn sabe-sabe. Karena bahasa nyang sering kheun lôn, Iblih. Ana, ana, ana khairum. Lôn leubeh gét, lôn. Lôn sabe-sabe dia peugah haba, meusoe deungoe pih. Ha. Jadi, tanyoe udeb nyoe juga belajar bermasyarakat. Tanyoe nyang han tatuoh udeb lam kalangan berbagai macam karakter ureuëng di dayah, dapat dipastikan meunyoe tawoe u gampông, tanyoe akan sama sikap lagée inoe. Na ureuëng meurumpok tanyoe jeuet keu ngon ureuëng bagah beungéh. Na ureuëng jeuet keu ngon teuh ureuëng kuéh. Na ureuëng nyang dalam setiap sikapnya penuh dengan kepentingan pribadi. Jadi pungai peugah, pungai buet, nyang penting keudroe. Ha, ya kan, macam dibalot. Padahai nyang peureulée keudroe. Nyan tanyoe beuteubaca. Teubaca sehingga meunyoe ngon jih meunoe tapeugét. Nyang ngon jih teutap ngon. Karena ureuëng nyang han jeuet geumeungon ngon gob karena gob na keukurangan, nyan adalah keusombongan nyang paleng rayeuk. Keujeuet, karena droe tanyoe pun peunoh keukurangan. Keujeuet watée na gob keukurangan, hai tameungon ngon jih. Nyan tanda tanyoe orang lemah, orang bodoh, tidak pandai memposisikan diri dalam berbagai macam karakter manusia. Ya, benar. Nyan cukup brat penting, cukup brat penting dayah. Tanyoe nyang gagal, nyang jeuet tameungon ngon seugelintir ureuëng, han jeuet tameungon ngon ureuëng laén, nyan tanda geutanyoe orang yang tidak stabil dalam emosi tanyoe. Ya, han tatuoh meungon ngon ramé ureuëng. Meungon, tapi ureuëng walaupun tameungon, tanyoe tabaca mandum ureuëng. Na ureuëng nyang setiap peugah kepentingan droe sagai nyang peureulée. Na ureuëng sebenarnya wawasan sempit tapi galak that bak peugah. Jadi nyoe taturi. Ya. Ubeut, pemikiran ubeut sagai. Igob kai baca luwah kai mata tasek geupeugah. Na, enteuk meuseu. Nah. Macam model. Macam model ureuëng. Nyan mandum tanyoe mencoba membaca dengan benar sikap-sikap ureuëng laén dan nyang bék tuwoe baca sikap droe. Ha, sigoe nyoe gadoh tabaca surat gob, surat droe hana teumé baca. Ha, baca. Sehingga meunyoe tanyoe ék tabaca atra nyan, tanyoe tatuoh kiban tameungon deungon setiap ureuëng. Dan nyan penting. Gagal tanyoe tameungon di dayah. Ladôm tanyoe lam gama, hamak ilôn hana mangat lam gama nyan, pih kuteubiet lam gama laén, keudeh keujeuet hampah na jih. Nyan singoh kira-kira meunyoe dayah jeuet lah tapinah dari kama nyoe, tatamong lam kama laén, tateubiet bilék nyoe, tatamong lam bilék laén. Man singoh meunyoe ka tapeugét rumoh, tapeubloe rumoh nyoe, tabloe rumoh laén. Han sép gampông keu geutanyoe meunyoe lagée nyan cara. Ya. Jadi makanya, nyoe kureueng rayeuk bacut, nyang ubeut teuntée hana muphom lom, mata nyang gohlom trok. Ya kan? Nah, jadi tanyoe dayah, selain tameurunoe beuet, tameurunoe iéleumé, mencari berkah, juga belajar berbagai macam urusan inoe dayah teuh. Nah, inoe dumpeue. Dumpeue. Tanyoe memegang jabatan. Ya, meunyoe inoe teuh han tatuoh, berarti teuh luwah han tatuoh sit. Na ureuëng nyang beu-o keu na kendala, ilôn ék mina kendala. Dak singoh tateubiet na teuh kendala. Jadi kendala nyan kon taplueng tapi tahadapi. Berusaha, nyoe singoh tameurunoe taci lé. Watée meurumpok ngon ureuëng-ureuëng nyang berkendala, nyan tanyoe tapeugét sebagai ladang ujian. Nyan ka meurumpok ngon tanyoe, nyoe cukup paih. Ya, iji hantom timang meuatra geutanyoe tapi. Kena ureuëng meunan. Ya, kiban cara tameurunoe, tameurunoe cara bersikap, tangieng, lheueh tapeugét sikap, taamati jih. Oh, han beureh meunan jih. Singoh tabalek lom. Ha, jadi akai Abu Nawas beuna. Ha, bacut-bacut sapo. Bacut sapo. Pakon? Karena mandum-mandum meurunoe. Maka tanyoe jeuet taeu contoh sebahagian ureuëng ladôm hana geupeuduli sapeue keucuali beuet. Nyan sagai, keucuali seumeubeuet. Cukup malém ureuëng gagal watée geuwoe. Kon han sép iéleumé, kon iéleumé beuet han sép. Iéleumé meungon han sép. Gagal sit. Ya, meunan. Jadi, tanyoe i dayah kiban, beuaktif, dumpeue beuaktif. Beuet beusép jeumot, miyang seumeubeuet, jeumot seumeubeuet. Oh, aktif lam seluruh, lam bidang-bidang nyang ka geupeuteuntée geutanyoe, beuaktif. Tamong ilée ci peubuet meunoe, olah meunoe, olah meudeh, pike meunoe, pike meudeh, supaya luwah wawasan tanyoe. Buet gob peunteng. Ha, nyan menjadi peunteng. Keujeuet, karena ureuëng han sapat, han sempurna lam segala bidang. Kon berarti watée ta-eu buet gob, berarti gob beutôi, gob carông tanyoe bangai. Itanyoe tacok sisi baik nyang na bak gob. I gob, masalah gob, peue icok sisi baik bak tanyoe, nyan kon urusan tanyoe. Ya, meunan. Jadi, tanyoe duek i dayah, nyan adalah dayah nyoe miniatur masyarakat luas. Geutanyoe tidak bisa beradaptasi di dalam kawan dayah, tidak bisa bergaul dalam kawan dayah yang sebenarnya hana padum na le, maka tanyoe akan sangat susah lom singoh watée ka berhadapan dengan ureuëng nyang leubeh luwah lom. Pikiran leubeh kacau lom, meunyoe inoe na meusapat pikiran sama-sama tajak beuet. Jadi u luwa kon. Ya. Maka karena nyan, payah tameurunoe dumpeue. Dumpeue tameurunoe inoe dayah. Ya. Dumpeue. Kemudian, nyan menjadi penting dan nyan adalah hasil pengalaman óh watée tanyoe berhadapan dengan masyarakat banyak. Ya, seandainya baru jih tameurunoe leubeh giat lom dalam sabe-sabe dayah teuh, leubeh tatuoh lom hadapi ramé ureuëng. Ya, leubeh tatuoh lom. Ha, maka barangkasoe nyang aktif dalam le bidang, bersungguh-sungguhlah dalam segala bidang, insya Allah tanyoe akan mendapatkan banyak ilmu. Imam Syafi'i mengatakan, "In lam tu'tihi kullak, lam yu'tika ba'dah." Bukan Imam Syafi'i. Ngon ileumé kiban taposisikan dalam menuntut ilmu dalam segala bidang. Jika engkau tidak memberikan dirimu 100% untuk ilmu, ilmu tidak akan memberikan dirinya kepadamu walau sebahagian. Maka, cara satu-satunya untuk memperoleh ilmu sebanyak mungkin, sesuai dengan kemampuan nyang geubi lé Allah kepada geutanyoe mamandum, adalah geutanyoe harus taberikan konsentrasi keu ileumé beupeunoh. Bék na reuncana siteungoh-siteungoh até. Beuet siteungoh-siteungoh até. Nyan han meurumpok ileumé. Walaupun kadang hana treb that tabeuet, tapi jok konsentrasi tanyoe keu beuet beupeunoh. Ya, teungoh beuet bék pike keu HP. Nyang teungoh beuet bék pike keu HP. Ha, tanyoe kon teuingat keu HP, woe rumoh jak cilet lé HP siat. Ha, gisa lé lom keunoe. Nah, atra buet lawét nyoe, sit buet hana ban buet lé, buet cilet-cilet sagai. Ha, cilet-cilet. Nyan bék meunan. Ya, nyang ladôm gohlom nyan ka teuingat keu Honda beuraya. Nyang ladôm teuta-eu raya Honda ngon droe. Ha, watée duek peurseh lagée cicak u akrong. Ha. Meunan, ha. Nyan minyeuk lakée rumoh, ya, oli dumpeue rumoh, dumpeue deh péng rumoh. Ya, hana hayeue lom nyan, hana hayeue lom. Jadi, yang normal-normal mantong sesuai dengan kekayaan. Yang terlalu kaya silahkan. Ha, bék sampai hari bloe Honda payah peubloe tanoh blang. Ta igob tanoh blang ibloe, tanyoe tapeubloe. Tiak bloe Honda. Brok Honda tanyoe tanoh blang gob ka iék. Yum. Nah, teungoh dia meungieng-ngieng sagai. Teuingat watée ka peureulée péng teungoh. Adak meuhana kui bloe Honda baru jih, kan kana tanoh blang sikrek. Yum ka 150 juta. Geutanyoe ka jeuet keu bangke Honda. Nah. Nah kan? Maka udeb jih dalam menuntut ilmu, pertama memang harus bersungguh-sungguh, bersungguh-sungguh that. Meunyoe peureulée beumeureumpok ileumé. Maka lagée geupeugah bunoe lé Teungku Aziz bahwa mungkin thon nyoe akan na peningkatan target tanyoe dalam beuet. Ya, hafalan harus meutamah, ureuëng nyang jeuet keu guru harus punya kapasitas sebagai seorang guru. Ya, harus menguasai ilmu yang harus dikuasai. Nyan memang target yang harus tapeuék bacut-bacut. Bacut-bacut pih tapeuék. Ya. Ipeugah lé ureuëng, mangat meuka jeuet guru droe peuék keu gob. Droe peuék hana. Ya. Nyan justru tanda kasih sayang kepada ureuëng ukeue yang muda-muda. Nyang target beujeuet. Ya. Penting nyan, penting. Sehingga kualitas tanyoe mandum-mandum watée tateubiet dari dayah tidak mengecewakan. Punya ilmu yang cukup, Ha, sesuai dengan masa geutanyoe beuet. Tabeuet 10 thon cocok meunyoe dum nan iéleumé. Tabeuet 15 thon cocok meunyoe dum nan iéleumé. Beucocok. Ha, bék sampai tanyoe tawoe singoh meusahoe hana jeuet teubiet. Ka jeuet. Sapeue han jeuet teuh. Malam taraweh duek i rumoh. Ka jeuet, takot yue dong imum. Uroe Jumat, watée ka geutreun khatib, baru troh geutanyoe geureuhem bak rinyun. Ha, ka jeuet, takot yue ék khutubah. Akhirnya tanyoe ka keuh i rumoh sabe. Akhir jih jeuet keu teungku i rumoh. Hana leupah sahoe. Ya, jadi gali potensi geupeugah. Lagée geupeugah lé Imam Abi Hanifah. Imam Abu Hanifah watée geutuntut iéleumé phon, geutamong lam iéleumé nyoe, geumeurunoe iéleumé jih, dumpeue iéleumé geumeurunoe. Sehingga gobnyan merasa ada satu ilmu yang sangat tertarik. Ya, nyan geucok takhasus keu uroe nyoe. Dumpeue iéleumé ka lheueh geucuba, iéleumé qiraah ka lheueh, iéleumé nahu ka lheueh, iéleumé tafsir ka lheueh. Akhirnya ternyata geupeunyum bak até geuh, nyang leubeh meunarik that até geuh adalah ilmu fikih. Maka hingga beliau mendalami fikih sampai troh bak tingkat mujtahid. Jadi lagée nyan cit. Watée glah that tabeuet lé nahu, saraf, tauhid, dumpeue. Tapi tanyoe tu akan rasa na nyang leubeh tagalak, nyang leubeh tagalak tapeuturot beuleubeh. Pakon? Ya, supaya tanyoe mengetahui dalam ilmu tersebut secara terperinci. Lebih baik tahu banyak tentang sedikit daripada tahu sedikit tentang banyak. Ya. Artinya masalah ubeut, tapi le that peue tateupeue lam masalah nyan. Nyan jiôh leubeh gét daripada rab dumpeue masalah na tateupeue, tapi bék ôk sapeue. Ya, beuna kan? Maka tanyoe teuk jeuet nyan, óh watée ka rayeuk, toh nyang leubeh galak teuh. Kecenderungan jiwa geukheun. Mungken meunyoe ureuëng leubeh rayeuk himah, leubeh rayeuk pikeran, leubeh le peue hawa geuh. Wajar. Le peue jeuet geuh secara mendalam. Tapi paleng kureueng tanyoe sipeue saboh sapeue beuna nyang tanyoe terasa leubeh takuasai dari nyang laén. Ya, karena kecenderungan jiwa. Ya, jadi lôn pike lagée nyan mantong, bék treb that. Mampu malam, na ada tôb doa. Ka keuh jeuet lagée nyan ilée, mudah-mudahan tanyoe tawoe u gampông dalam watée nyang ka lheueh geupeuteuntée, singoh tawoe, uroe Lasa beuka troh lom keunoe u dayah untuk, ya, talét target geutanyoe dalam belajar, sehingga ujian ukeue tanyoe troh target, troh target beuet sekaligus troh target penguasaan iéleumé tanyoe. Ya, mudah-mudahan. Mari tanyoe tôb ngon doa. A'udzubillahi. Na laén acara hana kan? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allahu ya Karim. Allahumma stajib du'aana wasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa dzunuba ummahatina wa dzunuba masyayikhina wa dzunuba muta'allimina wa dzunuba man ahsana lana wa dzunuba man lahu haqqun alaina wa dzunuba jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiqu ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.